Í þætti kvöldsins fjöllum við vafasama viðskiptahætti vegagerðarinnar, það sem verkefnum fyrir 100 milljóna hefur verið úthlutað til ættingja yfirmanna stofnunarinnar og jafnvel þeirra sjálfra. Þannig hafði yfirmaður hjá vegagerðinni milligöngum viðskipti eigin ræstingafyrirtækis við stofnununa í fjölda ára. Í öðru tilviki hafði deild innan vegagerðarinnar viðskipti fyrir 100 milljóna við bróður deildastjórans. Ekki verður betur séð en að í nokkrum tilvikum hafi landslög og reglur vegagerðarinnar verið brotnar. Vegamálastjóri segir eðlilegt að viðskiptin veki tortryggni og tekur undir að þau séu sum hver vafasum. Í kjölfar fyrirspurnar Kastljós málið hyggst vegamálastjóri áminna einn starfsmann auk þess sem yfirstjórn stofnunarinnar skoðar nú viðskipti, verklag og aðkomu starfsmanna. Helgi Seljan og Ingi Ragnar Ingason taka nú við. Vegagerðin er ein af stærri stofnunum ríkisins. Árlegt framlag skattgreiðenda til hennar nemur rúmum 20 milljörðum króna. Til samanburðar eru framlög til Landspítalans 43 milljarðar. Vegagerðin hefur þá sérstöðu að vera sú stofnun sem kaupir hvað mest af þjónustu annarstaðar frá úr höndum einkaaðila. En og yfir 15 af þessum 20 milljörðum fara í slík kaup ár hvert. Það ekki síst vegna þess sem lögður áhersla á að fari sé að settum reglum og fjármunum skattgreiðenda sé vel varið. Hagræði, gagnsæi og jafnræði sé viðhaft. Auk laga opinber innkaup og stjórnsýslulög hefur vegagerðin sett sér siðareglur, ekki eingöngu til að koma í veg fyrir spillingu og aðstöðu brask, heldur ekki síst til að viðhalda trausti almennings eins og þar segir. Eftirgrænslan Kastljós viðskipti nokkra fyrirtækja við vegagerðina vekja þó upp spurningar hvernig gangi að framfylgja öllum þessum lögum og reglum. Þetta á einkum og sér í lagi við viðskipti vegagerðarinnar við fyrrverandi starfsmenn, ættingja starfsmanna eða jafnvel starfsmennina sjálfa. Fyrirtækin Samrás og Fjarorka hafa á síðustu árum átt í viðskiptum við vegagerðina fyrir tæpar 400 milljónir króna. Samrás fyrir 153 milljónir króna frá árinu 2005 en Fjarorka fyrir 243 milljónir króna frá áslokum 2007. Samrás fæst við verkfræðiráðgjöf en Fjarorka selur tækjabúnað. Fyrirtækin tvö hafa hannað og selt vegagerðinni búnað sem safnar og miðlar upplýsingum færð og ástand vega meðal annars. Reikningar vegna einstakra verka eða búnaðarkaupa á þessum tíma skipta hundruðum. Ekkert þessara verka var boðið út og engin gögn eru til sem benda til að óformlegar verkkannanir liggi að baki neinu þeirra. Sami eigandi er að báðum fyrirtækjum. Guðlaugur Jónasson er eini eigandi Samrásar en hann á auk þess helmingshlut í Fjarorku. Viðskiptin hafa öll farið fram í gegnum svo kallaða þjónustudeild vegagerðarinnar þar sem bróðir Guðlaugs Nikolai Jónasson er deildarstjóri. Nikolai hefur fyrir hönd vegagerðarinnar unnið að þróunarvinnu með Guðlaugi bróður sínum og fyrirtækjum hans eins og kemur fram í kynningu á tækjaþróun Nikolai og þjónustudeildar vegagerðarinnar sem tilnefnd var til nýsköpunarveluna árið 2011. Þar segir þróun fjölskiptisins hefur átt sér stað í náinni samvinnu starfsmanna þjónustudeildar og verkfræði stofunar Samrásar. Nikolai hefur auk þess átt í samskiptum við Guðlaug bróður sinn vegna framkvæmdar verka sem unnin voru fyrir vegagerðina af fyrirtækjum Guðlaugs. Nikolai hélt auk þess kynningu á ráðstefnu vegagerðarinnar árið 2008 þar sem hann mælti með ákveðinni tegund efnarafala til notkunar fyrir vegagerðina. Búnaði sem vegagerðin keypti stuttu síðar af Fjarorku fyrirtæki bróður hans. Greiðslur vegna kaupa og uppsetninga á slíkum efnarafölum námu hátt í 50 milljónum króna á tveggja og hálsás tímabili, auk milljóna greiðsna við viðhald og efni missunum þar og eftir. Vindmyllur sem keyptar voru af fyrirtækinu Fjarorku og búnaður tengdur þeim nam alltaf 15 milljónum króna á nokkra mánaða tímabili. Lögum opinber innkaup kveða á að öll vörukaup yfir 11,5 milljón skulu boðin út. Viðskipti vegagerðarinnar við Fjarorku í þessum dæmum og öðrum eru langt yfir þeim mörkum. Stjórnsýslulög og siðareglur vegagerðarinnar leggja auk þess blátt bann við því að opinberir starfsmenn komi að viðskiptum við ættmenni sín eða umfjöllunum þau. Verktakafyrirtækið Hnjótur EHF var til langstíma í eigu Magnúsar Guðbjarssonar. Magnús er fyrrum starfsmaður vegagerðarinnar á suðvestursvæði. Magnús er þó ekki lengur skráður eigandi Hnjóts en kemur hins vegar fram sem talsmaður fyrirtækisins í samskiptum við vegagerðina. Magnús
og þrjú fyrirtæki honum tengt hafa fengið 205 miljónir króna í greiðslur fyrir ýmis verk sem unnin eru að beiðni fyrir samstarfsmanna hans hjá vegagerðinni á suðvestursvæði á undanförnum árum. Ekkert þessara verka var unnið að undangengnu útboði. Lögum samkvæmt ber að bjóða út framkvæmdir yfir 28 miljónum króna. Einstaka greiðslur til þessara fyrirtækja ná ekki þeirri upphæð en í mörgum tilfellum virðast margir reikningar gefnir út vegna vinnu við sömu verk. Í lögunum segir við innkaup undir viðmiðunar fjárhæðum skal kaupandi ávallt geta hagkvæmni og gera samanburð meðal flestra fyrirtækja. Slíkur samanburður skal jafnum gerður bréflega eða með rafrætni aðferð. Í svari vegagerðarinnar eru fjölmörg skjöl, verksamningar vetrarþjónustu og tölvupóstar með upplýsingum verðkannanir sem Njótur tók þátt í og fékk. Það þó ekki við stærstan hluta þeirra verka sem unnin voru. Keppinutar Njóts á þessu svæði sögðust enda í samtali við Kastljós hafa undrast og gert athugasendir við þessi viðskipti. Þó aðrir verktakar á suðursvæðinu hafi unnið fyrir vegagerðina á umrættu tímabili hefur enginn þeirra unnið viðlíka mörg verk og Njótur. Fyrirtækið GT-verktakar gerðu í fyrra athugasendir við að semja ætti við Njótum verk í Krísuvík án útboðs eða verkannana. GT-verktakar fengu verkið að lokum eftir verkönnun en það hljóðaði upp á 1,6 miljónir króna. Þrátt fyrir þetta vann Njótur þó fyrir 6 miljónir króna vegna sama verks í Krísuvík en þau verk voru ekki sett í verkönnun. Fjórir nýlegir reikningar vekja þó nokkra athygli. Þar að ræða tvær greiðslur vegna framkvæmda við gatnagerð á Kjalanesi í lok september hvorum sig fyrir 7 miljónir króna. Og svo tvo reikninga frá í lok oktober samtals fyrir 13 miljónir. Njótur fekk því greittar tæpar 30 miljónir fyrir þetta verk. Verkið var ekki boðið út og einungis var óskað eftir verði í þriðjung þessi upphafi. Samkvæmt lögum opinberum starfsmönnum bannað að fjalla mál sem tengjast ættingjum þeirra eða þeim sjálfum. Í sérreglum vegagerðarinnar segir svo. Óski starfsmaður eftir að sinna aukastörfum fyrir annan vinnuveitanda eða stunda sjálfstæðan rekstur í frístundum þarf skriflegt leyfi vegamálastjóra og er leyfið háð því að geta starfsmannsins til að sinna störfum sínum fyrir vegagerðina skerðist ekki. Ekkert af þessu kom þó í veg fyrir að yfirmaður hjá vegagerðinni hefði milligöngu að vegagerðin keypti þjónustu af fjölskyldufyrirtæki hans sjálfs. Bjarni Stefánsson deildarstjóri útibús vegagerðarinnar í Hafnarfirði. Ræstingar húsnæðis vegagerðarinnar í Hringhellu hafa frá árinu 2007 verið í höndum Höllu Rúnar Ólafsdóttur og síðar fyrirtækisins HRO SLF frá árinu 2008. Á þeim tíma hefur vegagerðin greitt fyrir 10 miljónir króna. Halla og Bjarni eru hjón. Fyrirtækið HRO eiga þau svo saman. Þrátt fyrir það hefur Bjarni haft umsjón með kaupum á ræstingarþjónustunni á þessum tíma meðal annars samningum og samskiptum við ræstingarþjónustuna. Árið 2011 sendi Bjarni fyrir hönd vegagerðarinnar konu sinni sem fulltrúa fyrirtækis þeirra beggja tölvupóst. Þar tilkynir Bjarni að vegagerðin hafi ákveðið að segja upp samningi við fyrirtæki þeirra og leita tilboða í ræstingarnar. Eftir að hafa tilkynnt henni að fyrirtæki þeirra geti gert tilboði verkið, þakkar hann konu sinni og fyrirtæki þeirra fyrir samstarfið, en segir vegagerðina munu vera í sambandi hafi fyrirtæki þeirra áhuga á að bjóða í verkið. Á fundi vegagerðarinnar stuttu síðar sem Bjarni sat var svo fjallaði málið. Þar kom fram að tvö tilboð hefðu borist í ræstingarnar, annað frá Hreint ræstingu en hitt frá HRO SLF, þar að segja fyrirtæki Bjarna og konu hans. Tilboð HRO mun samkvæmt fundagerðinni hafa verið litlu læra eða 95.000 krónur en tilboð Hreint 103.000 krónur. Raunar gerði tilboð Hreint ráð fyrir að búnaður og efni fylgdu tilboðinu en svo var ekki í samningi sem stuttu síðar var gerður við HRO. Tveimur dögum fyrir þennan fund sendi Hreintinn tilboð sitt, stílað á Bjarna fyrir hönd vegagerðarinnar. Kastljós fekk það afhent en ekki tilboð HRO SLF. Skýringin á því er svo að tilboð þess var munnlegt og því erfitt að sýna fram á hvort fyrirtæki Bjarna og konu hans skilaði því eftir eða áður en að hann fekk í hendur tilboð keppinautarins verkið sem Bjarni og samstarfsmenn hans ákváðu á fundi stuttu síðar að fjalli fyrirtæki hans og konu hans í hlut. Eins og áður segir óskaði Kastljós eftir upplýsingum viðskipti vegagerðarinnar í þessum þremur tilfellum.
Samanlagt andvirði þeirra rúmar 600 milljónir króna. Samkvæmt því sem þar kom fram eðlilegt að velta því fyrir sér hvort þessi viðskipti rúmist innan þeirra reglna sem vegagerðin setur sér og þeirra laga sem löggjafinn setur viðskipti opinbera aðila og hæfi opinbera starfsmanna til að koma að þeim málum. Vegamálastjóri segir að vel geti verið að lög hafi verið brotin í viðskiptunum sem fjalla var hér á undan, enda sé fullt tilefni til að fara betur yfir þau. Hann segir þó að í sumum tilvikum megi fara rök fyrir því að eðlilegt sé að skipta við sama aðilan án þess að bjóða út verk eða leita til annara. Sé ljóst að þegar viðskipti séu farin að snúast 10 milljóna á ári verða að taka þau til endurskoðunar. Helgi Seljan ræddi við vegamálastjóra og spurði hann fyrst út í viðskipti við verktakafyrirtækið Njót. Og þessi dæmi sem að við vorum að senda þér eftir fyrirspurnina snúa að því, er það eðlilegt hversu mikið þetta til dæmis hérna á suðvesturhorninu? Og það hægt að svara því bara strax að við höfum ekki séð neitt óheiðalegt eða óeðlilegt við þetta, en vissulega þegar maður tekur nokkur ár saman, viðskipti við einstaka verktaka, þá þetta háar tölur og við kemur nú að ég hafði ekki alveg áttað mig á því fyrir við fórum að taka þetta saman núna. En þetta vissulega eitthvað sem við þurfum að skoða betur, finnst mér núna, eftir þessa yfirferð okkar að hvort við getum ekki einhverju tilfellum eins og að laga verkla í þessu, það ekki alveg nógu gott. Það kannski verið að gefa út marga reikninga fyrir jafnvel sama verkið og þegar það allt saman tekið saman, er þá ekki augljóst að þau verka ættu til þess að fara í útboð? Já, fyrst þetta rétt að sá sem að rekur þetta fyrirtæki í dag, hann var starfsmaður hjá okkur 2002 og 3 í 2 ár og var einn af þeim sem var einmitt látin hætta þegar við lögðum niður eigin starfsemi. Það var einhverjum árum seinna sem að hann var sjálfur komið fyrirtæki og fór þá að fá einhver verk hjá okkur eins og aðrin. Það best að taka frá strax að ég leit taka saman listi yfir þá verktaka sem er unnið hérna á suðvesturhorninu á þessum árum og þeir eru 27 verktakar. Þannig að það er ekki þannig að sé hnjótur sé einnum hittuna. En er eitthvað með álíka upphæðir eins og hann á síðust árum? Ekki hér á þessu svæði, það er mun lægri upphæðir. Er það ekki óeðlilegt? Það getur verið það, en það er svona kannski einhverju leyti þannig, bæði varðandi hann og örugglega fleiri út annars staðar á landinu. Þegar menn eru konu með reynslu af einhverju verktakar sem að stendur sig vel og er með góð verð, að þá er svona óskup þægilegt að hafa samband við hann í smá viðvik og smá verk. Þegar maður tekur þetta saman einhver ár tilbaka, þá er þetta vissilega orðnar, það hafa upphæðir að maður þarf að staldra við og skoða hvort að þetta er rétt aðferðafræði. Þú myndir sérstaklega á verk núna síðla á þessu ári. Það var verk hérna på Kjalanesi sem að Hnjótur vann. Tveir gáu verð og Hnjótur var lægri af þeim tveimur. Verk upp á 9,3 miljónir sem að raun og veru er langt undir útboðsmörkum. Menn ætluðu að vinna þetta á tveimur árum en heldur að þetta mætti ekki leggja þetta malbygg fyrir á næsta ári því að þarna hefur jarðvegur sígið mikið og menn ætluðu bara að undirbúa verkið. Það segja ekki jarðvegurinn, þannig að það var óhætt að leggja á malbyggi og það var gert. Það var unni af undirverktaka, peningarnir fóru gegnum Hnjót, þannig að verkið var upp, samtals varð upp á einhverja 28 miljónir. Var það almenn vitneskja það hér að þessi viðskipti við þessi fyrirtæki Fjarorku og Samrás, þau væru komin í þessar upphæðir samtöluna í kringum rúmar 400 milljónir? Nei, ég hafði nú ekki það yfirlit yfir þessa tölu, hvað þetta var mikið á þessu árabili. Nú er þetta náttúrulega eins og segir, þetta eru 40-50 milljónir á ári. Að meðaltali, þetta er eitthvað sveiflast á milli ára, en þetta er þannig tvískipt að þetta fyrirtæki sem hún nefndir Fjarorka sér og fyrst og fremst tæki til að afla orkunar sem er þá vindrafstöðar, sólarsellur eða efnarafalar og það þróaðist eftir rannsóknarverkefni að þetta fyrirtæki kom fram með tæki sem að hafa dugað og hafa verið notuð en það er samt ekki ástæð til að skipta endarast í sama fyrirtæki. Það er bara alveg ljóst að við þurfum að fara yfir það hvort að ekki er hægt að haga því annan hátt. Það er ekkert að þessu farið í útboð. Er það ekki hreinlega bara ólöglegt? Það getur vel verið í einhverju tilfellum, ekki alltaf. Þetta er náttúrulega ekki svo háar tölur ef þú líktu til dæmis að það er hærri tölur hjá Fjarorku sem er með hérna orkugjafana. Varðandi Samrás, þá er bara vitað
hvaða tímagjald þeir eru að vinna fyrir okkur á og það er töluvert lægra heldur en rammasamningarnir sem við erum alltaf að bera saman við. Þannig að... En er það ekki bara einfaldlega vegna þess að þeir ganga að viðskiptum hér sem vísum og þá geta þeir gefið afslátt? Það má vel verið að það sé þess vegna, eða einhver skýringar að þeir eru að vinna á góðum verðum. Þetta er náttúrulega nokkuð sérhæð verkefni og það er nú kannski skýringin á því að það er leitað til sömu aðalina. Að þetta er búin að vera þróun að vinna í 15-20 ár. En tengist það ekki bara einfaldlega því að bróðir eigandans og hann vinnur hérna? Það er náttúrulega hefur séð til þess frá upphafi að þessi aðri sem hér starfa hjá okkur, skyldmennið, hann er ekki neinum beinu samningum við þetta fyrirtæki, sér ekki neina samninga og skrifar ekki upp á reikninga eða annars slíkt, en það eru samskipti á tæknilegum forsendum, en það er þó reynt að skilja þarna vel á milli, það sé engir hagsmunaárekstrar varðandi uppgjör og annað sem fylgir þessu verkefnum. En það, ég get alveg viðkynnt, þetta er mjög óhæpilegt og hérna, vekur náttúrulega tortryggni og það er ekki fyrsta sinn sem það gerir. Þannig að við höfum heyrt þetta bæði hér innan hús og utan hús áður. Það sem við gert í þessu varðandi hugsanlega hagsmunaárekstra er það að við höfum fært þetta, annars verður öll innkaup að vera á aðra deild hjá stofnuninni, það fer ekkert í gegn þessu sömu deild, kaupa á búnaði. Og varðandi samningagerð og annars slíkt þá hefur það verið tekið alveg upp á borð til mín, þannig að ég sé að fara yfir samninga og undirrita. Þess að reyna að tryggja þennan aðskilað. En þrátt fyrir það, þá bara verður það skiljanlega einhverju leiti tortryggilegt þegar að þessi skilsleiki er til staðar. Hvernig má það vera að yfirmaður hjá Vegagerðinni geti samið við eigið fyrirtæki og haft hönd í bakka að semja við eigið fyrirtæki um ræstingar hjá Vegagerðinni? Já, ég veit mér reyndar ekki hvort það er eigið fyrirtæki, en það er hann er skráður eigandi þess að minnst okkur hlutafélagaskrá. Það er allavega eigin konans, ég vissi nú ekki að hann væri sjálfur skráður. En það skiptir ekki öll máli, hvort það er hann eða eigin konan. Það er eitthvað sem að ég vissi til þess ekki fyrir þessa áður þessi spurningu komu núna í vikunni. Og það er eitthvað sem að samt var þekkt hérna innan hús og var gert með vitund yfirmanna á sínu tíma, en það var til þess að árið 2011 þá var þessum samningi sagt upp og farið í verkönnun við að minnsvort í eitt annað fyrirtæki og út úr því kom hærra verð heldur en var fyrir, þannig að menn held áhrum að skipta við hann aðal sem áður hafði gert. Tilboðið frá hinu ræstingafyrirtækinu er sent á manninn sem að samkvæmt hlutafélagaskráðu er ásamt konu sinni skráður fyrir þessu fyrirtæki sem síðan skilar inn munnlegu tilboði sem er litlu lægra en hitt og fær verkið á fundi sem að maðurinn er staddur á sjálfur. Já, já. Þetta lítur ekki vel. Nei, það er alveg rétt og hérna, ég endurtek bara, ég hef ekki vitnesku um þetta og þetta er ekki eðlilega þessu staðir, það bara er þannig. Og það er nú bara stjórnsýslulög segja er raun bara að menni ekki að koma nálægt afgreiðslu mála sem tengist þeim sjálfum, það á ekki við þetta. Það er bara rétt ábending, það hefði ekki að vera á þennan hátt í þessu. Og hvað ætlaði að gera í því? Já, nú erum við náttúrulega í framhald af þessu og svo sem ekki bara út af þessum fyrirspurnum. Almennt erum við að fara yfir og endurbæta allt okkar gæðakerfi og fara í gegnum verklag og verklagsreglur sem snúa að öllum innkaupum, þau sem við höfum verið að ræða hér, hvort sem það eru ræstingarnar eða samskipti við verktaka um smærri og stærri verk. Og þetta verður bara eitt af því sem verður tekið virkilega verð fyrir og reynt að breyta verklagi, þannig að það sé ekki svona uppákomur sem að koma fyrir aftur. Geta skattgreiðendur treyst í að öll hinverkin fyrir alla hina milljarðana að það sé hafið yfir allan vafa hvernig því er stýrt? Ég get svo sem ekki ráða því en ég trúi því og við höfum náttúrulega hér fullt af starfsmönnum og við erum með innri endurskoðun og við erum með gæðadeild og tölvert mikið af starfsfólki sem fylgist með reksturum á hverjum tíma og ekki síst náttúrulega þessi stóru dýru verk sem eru búin út á almennum markaði. Það náttúrulega er fylgst mjög náið með þeim öllum saman og það er fylgst fyrst og fremst með þessum kostnaði. Þetta snýst það fyrst og fremst hvernig þið fara með skattféð og kannski hefur of mikið verið einblínt á þessari flóknari og dýrari verk og þá minni verkin orðið svolítið út undan í að sjá til þess að annars vegar að verklagi við að kaupa þjónustuna. Nú líka skráningin eins og kom í ljósi þess sem við erum að senda er að það skortir upp á svona gegnsæja skráningu í sumum tilfellum.
það eru hlutir sem við þurfum að bæta en ég fullir að það er nú fyrst og fremst þessi smærri verk en ekki þessi stóru og flóknari verk sem að þannig háttar til Þetta viðtal við Hrein var tekið í lok síðustu viku og eftir það fengust upplýsingar frá Vegagerðinni að hefja á áminningarferli yfir Bjarna Stefánssyni deildarstjóra stofnunarinnar í Hafnarfirði vegna aðkomu hans að viðskiptum eigin ræstingafyrirtækis við Vegagerðina. Þeim viðskiptum hefur nú verið hætt að beiðni ræstingafyrirtækisins. Á fundi yfirstjórnar Vegagerðarinnar í gærmorgun var einnig ákveðið að skipa starfshóp til að fara yfir viðskipti Vegagerðarinnar, samskipti við aðallega utan stofnunarinnar, hæfi starfsmanna og hugsanlega hagsmuna árekstra afsakið vegna skyldleika eða annars. Jafnframt skoðar yfirstjórn og viðskipti Vegagerðarinnar við fyrirtækin Fjarorku og Samrás og skoðar breytingar á starfsháttum eins og það er orðað.